Hello, assalamu alaikum. Ibá óiyede somazor elomor fonná, Rohingya hotár mazé Catholic Charity Milwaukee ye banaiyé dé. Aijja añára power of attorney mani ejazot di fare dé, endilla onora sehetolla bóli, to yíanor hotá hoiyúm. To United States or mazé sehetor babote kiyólla yían bicí zoruri hoódde yían hoi daháiyum. Aijja añára onoráre yían daháiyum de kiyólla hoilé onoráre, onorár góror guccí diya hefazot goríyeré táki farifán, sóiyi fésala loi farifán. Zodi onoráttu sehetor babote bicí zoruri emergency óiye, otóba onottú bicí bodda biyaram ekkán óiye, endilla hoilé faifán. Sehetor mazé powers of attorney mani takot, hókumot di fare dé ibá hoódde yían ki? Toi zodi sehetor babote fésala gorí fare, hókumot, fésala goríbolla hókumot asé, endilla óiye dé yían ekkán kanuniye mane dé dorhas. Toi yíane ki goré hoilé onore, zodi one zodi fésala gorí, onor, zodi fésala gorí no farer hoilé, one zodi ói añár zamai otóba añár bou, añár duwá fua, añár fuañijjaye añár babote fésala gorí faribó, hoi faribó, hoiyére one manúic ibáre loiyé dé, manúic ibár nam diyé dé. Toi e onettú zodi endilla hókumot loiyóre one ibáre takot diyó onor babote, toi manúic ibá zodi e thaimor mazé nái, endilla óile one areggúa manúic ibá yó di faribó. Esatolla mani añí zodi kessú fésala gorí no faillé, añár zamaire añár babote tuñí, onora fusár gorí faribá. Otóba añár fuaye añár babote, añár zamai zodi no tákile, añár fuaye añár babote fésala gorí faribó, endilla hoi faribó. Toi hondilla fésala goríbo dé? One de bicí ocúk óiye, one ehón mati no farer. Endilla thaimor mazé one dabai ocúkor babote, onore operation gora fore, surgery gora fore, inor babote. Toi one intehal ói zargói, tóile endilla thaimor mazé onore hondilla cúndor gorí saá foribó inor babote. Otóba oinno jinis ókkol, sehetor babote, dabai ocúk goríbo de inor babote, inor babote ítara fésala gorí faribó. Foila cúrut one hár nam diyó manúic ibáre daktoriye fusár goríbo. Zodi manúic ibáre zodi no fa, manúic ibá duwa diya asé, otóba arek zaga bodoli giyói, no fa hoilé, ó 2 lombor manúic uggúa nam diyé dé, manúic ibáre fusár goríbo. Hondilla thaimor mazé iín laibo dé? One loiyó dé manúic ibáye hoóñtte fésala gorí faribó hoilé, one zodi nizor gá nize fésala gorí no faribó dé, endilla thaimor mazé. Toi ére duwá daktor laibo. Uggúa, otóba onore saáde endilla daktor ók, toi otóba clinical psychologist, mani dimakor, dilor daktor, e ítaraye onore saibó. One óile nizor gá nize, nizor fésala nize, ki gora foribó, ki gora no foribó, yían loi no faredde óine, yían onore cúndor gorí sai, toi ítara fésala goríbo, manúic ibáye, ibár gá ibá fésala gorí no farer hoiyére ítara sain goríbo. Mesal hoó hoilé, onor góror guccí diyaye endilla habos hoóñtte laibo hoilé, onottú zodi Alzheimer hoóde biyaram, ibá óiye dé dimakor biyaram. Biyaram ibá óile, toi ítaraye ar báfi no fare, ki óiye, ki no, yían ítara kessú hoi no fare. Endilla biyaram zodi tákile. Otóba onottú, one accident ekkán óiye, óiyere one ar ki hoó báfi sinti no farer, one bihúc ói giyói, endilla thaimor mazé. Otóba onore dabai diyére bihúc gorí félaiye, ére one mati no farer. Endilla thaimor mazé toi one habos yían lagibo, mani onor babote honnúaye fésala gorí faribó dé yían. Onottú zodi endilla manúic no tákile, endilla habos lekí no rakíle ki óibo? Añára US or mazé zodi onottú biyaram, bodda biyaram uggúa óiye, yíanolla bóli one cúndor gorí báfi sinti yó no fare, fésala yó gorí no fare, endilla hoilé daktor ókkole onore bana emergency medical care, bana one ziyada tákibálla eddur be saibo de. Toi zodi onottú zodi endilla manúic ekzon loiyóre no rakíle. Toi ítaraye onor góror guccí diyare hoibo, mani manúic ekzon tuwa, toi onor bafote zimma loi faribo de endilla manúic uggwá tuwa endilla hoibo. Toi kanuniye sáfe onor bafote hoibo de manúic íbaye toi onor bafote mani fésala loi faribo, ki dabai ocúd gora foribo, dabai ocúd gora no foribo inor bafote. Toi endilla kanuniye sáfe onore zimma loi faribo de manúic uggwá tuwaiti iyan beci deri nage. Toi faiyo, fai baade kutiye toi iyan manúic íbare dibo. Diyere zodi manúic íbare onor keisore dibo. Ó iyan hon tuáñre kanuniye sáfe manúic íbar bafote fésala gori faribo hoiyere. Toi manúic íbaye onor góror guccí diya loiyere hotá hoibo. Toi onor bafote, toi onottú ki lage de ini tarare fusar goribo. Ói fare onor góror guccí diyaye manúic íbare fosón no goribo. Manúic íbaye bout onora bafot bútore hotá ókkol fusar goribo, onor góror guccí diya hotá fusar goribo. Toi iyan ói fare ítarattú gom no lagibo. Toi one onore hondilla cúndor gori dabai ocúd gora foribo, iyan yo leki faribo. Toi one zodi onottú endilla kanuniye sáfe fésala goribo de, takot diye de, endilla hagosor maze onolla buli hone fésala gori faribo, manúic íbar nam di faribo, onora uore hoiye fani. Toi hagos iyanor bútore aró bout kissú leki faribo. Onore hondilla dabai ocúd gora foribo, iyan yo leki faribo. Mesal hoile, one yahon niyas loi no faro. Endilla hoile yahon bout torki ói giyói de sáfe mecin ókkol loiyere onore niyas loi fán gori fare. One iyan ijazot diba ne? Onor gurda zodi tiyai giyói, toi gurda tiyai zaile asar baade manúic mori zaibo. Kintu yahon gurda tiyaile hozzoniye daktor ókkole amatta gurdare ziyada óiballa, loriballa gori fare. Toi one endilla amatta loriballa goriba ne? Toi arekkán óiye de, one zodi onottú yahon mesal óiye, hoilla bodoli fela fore, kinni bodoli fela fore. Manúic uggwá mori giyói, kintu íbar kinni, hoilla in gom asé. Jinis inore onor gaa bútore diballa ijazot diba ne? Toi in zekkún dorhas iyanor maze, hagos iyanor maze leki fariba. Toi iyanor bála ki? Toi ehón hotá, añára hotá in zodi hoile hotá in óiye de beci dukkór hotá, toi in beci perecani hotá, ar dikkattú saile. Kintu one zodi hotá in zodi hoile, toi one bouwore ók, fuare ók, endilla fésala goriballa tagot diye endilla hoile, onor góror guccí diyaye ki gora foribo de iyan ítarattú ar sinta gora no foribo. Ítara hoi faribo de onottú ki lage, ki goitto mone hoódde iyan. Baade daktor ókkole hoi faribo onottú ki goitto mone hoódde iyan. Toi iyan leki rakile honnán gom de hoile one sehetor babote onottú ki lager iyan lagedde thaimor maze one faibo. Hoótte cúru óibo, baade hoótte furaibo. Toi onolla bóliyore endilla fésala gori faribo de manúic íbaye, onor babote fésala goribo de hoótte hoile duwá daktor otóba uggwá daktor loiyore uggwá dimagor daktore zodi hoile, ói manúic íbaye íbargá íba fésala gori no faribo, endilla hoile ei thaimor maze ítara fésala gori faribo de. Mesal hoó hoile onottú boiyar maze foila din dui dinor maze one hotá yó hoi no fariba, ba boiyar maze de safe, baade one fésala yó gori no, hotá hoi faile yó fésala gori no faribo, onottú ki lage de iyan. Kintu one ar hodin baade one gom ói giyói, toi one aste aste hotá yó hoi farer, fésala yó gori farer, endilla hoile onor babote fésala gore de manúic íba ar kessú gori no faribo, íbattú ar one onor babote fésala gori faribo de, uba no, ubar ham ói giyói. Añára íba hondilla banaiyum? One zodi, one endilla onor babote fésala gori faribo de power of attorney hagos iyan zodi banaito mone hoile Wisconsin or maze, Online or mazé duwá forms asé. Toi one forms ín sábaiba, sábaiyére manúic duzon, ói fare manúic dunuzon, onottú baró boc hom, héndilla manúic duzon loiba, loi baade ítara sign goré de yían one saiba. Ítarare hoó de witnesses. Toi ítara one sign goríbo de yían saibo de. Toi baade one zodi yían ere link uggúa diyé de, link or mazé zaiyére sibile yían dekíba. Asóle ín bicí duk lage, zindigir mazé ki ki óibo ín báfile. Kintu onottú zodi endilla sehétor babote fésala gorí faribó de manúic uggúa zodi tákile, onor górot boci diyare, górot boci diyaye ki óibo de yían, ei thaim or mazé, bicí zoruri thaim or mazé ki goríbo de yían hoi fare de sáfe, ítarattú ar kissú dóra no foribó. Onor górot boci diyare, onottú ki ki goittó mone hoó yían zottót ítaraye hoi faribó, dukkór thaim or mazé ítara ekka asan óibo. Bicí cúkuriya, aijja añára video ibáre saiyó de yíanolla. Meherbani goríyere onor foñca ókkolore yó daháiyo, baade endilla video ókkol aró bicí goríyere sai farifán, añára channel ore subscribe goijjó. Bicí cúkuriya, assalamu alaikum. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreters today. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This project is funded in part through a City of Milwaukee grant of federal community development funds.